Hola, ¿cómo están? Este es un tutorial de cómo hacer para que tu gatito se duerma. Solo funciona con gatos. Si tienen perros, ahí róguenle a Diosito que no los muerda. Primer paso, tener un gato. Paso número 2, No, fíjate que un perro. poner tu brazo encima del animal. Número 3, andarla sobando. Paso 2, mirar si se durmió. Sí se durmió. Paso número 3, paso número 4, mirar si está bien acostada. Paso 5, revisar lo más bonito de los animales. Activo el flash que no miro. Lo más bonito de los animales. Activado. Que chille. Sus patillas. A lo mejor, ¿qué más le pasa? Que el gato está cómodo encima de los peluches. Ya veo. Si te todo el video, suscríbanse y denle like y comenten este video si quieren más tutoriales de cómo hacer que sus gatos se duerman. Adiós.